Rutil elektrotta kaynak yapıldığı zaman kaynak çurufu kalın ve sert olur. İnce fırçayla bunun temizlenmesi mümkün değil. Dolayısıyla bunun temizlenmesi için kaynak bölgesine sert çekiçlerle vurularak ancak o şekilde temizlenmeli. Ondan sonra küçük işlemlerle, sip fırçalarla diğer cüruflar kaldırılmalıdır. Görüldüğü gibi burada kök dikiş yapıldıktan sonra yoğun bir cüruf tabakası mevcut. Şimdi bu cürufu temizledikten sonra ancak diğer pasolara, sıcak pasoya, dolgu pasoya, kapak pasoya geçilebilir. Bir önceki pasonun cürufları temizlenmeden bir sonraki pasoya geçmek, kaynak yapmak, kaynakta hatalara sebebiyet verecektir.